Malɛ, mal dit. All right, Johnson Kong, welcome. Welcome, welcome. Share jɛ, share jɛ, share jɛ. Ni cɛ jɛ kiɛrɛ. Welcome, welcome. Mal mi gɔaa, bro Shalwak, welcome. Thomas Shaw. Welcome, welcome. Mi ciɛ jɛ kpiɛ share. Kpiɛ share, please. Welcome. Welcome, welcome. Share, mi ciɛ jɛ share, mal mi gɔaa. Ya gɔaa, Tut Jiok Malayas. Ya gɔaa, Yang, welcome. Mut. Nyɔt Mut. Welcome. Banɛ rɔ ku cɔp lɛɛr, ani cɛ yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yieen gɔaa rɔ kɛ nan diɔk Kuoth kɛɛl. Welcome to Manuel Dial, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac. Ɛn mal kɔn, yɛn ɛ di naath, ɛn gua̱n diaal ɛ tɔ kɔn thin, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ban ti liŋ a thok naath, kä thok nɛɛni ti naath, kä Manuel Dial and 4 TV. You're all welcome. Diɛw liŋ kɔrɔ, liŋ yɛn jɔwdä gɔaa. Ban te ti tɔɔdɛ banɛ liŋ kä thok naath. Ji̱ ram bɛ ben yɔ, share mɛ wiɛ wä jek. Mi nhiam, kɔɔt Gatdɛ Macar kɛnɛ nɛɛkɛ run kɛ cäŋ 15. Ni banɛ jɛ ta̱a̱ baw. Mal di diŋ kɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. Banɛ jɛ ta̱a̱ baw run. Kɔɔt la luɔkɛ cäŋ 15 run. Ni banɛ jɛ guic. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ cä kuɔ mi di̱i̱t ɛ ɣöö mëë ci tuɔɔk kä Blue House. Ani banɛ jɛ ta̱a̱ baw kɔn diaal run in ɣöö el ba kɛ nööŋ kɔɔt, ɛŋu bi tuɔɔk, ɛŋu tëëdi. Ca liŋ ni thurbil yɛ waŋ, thurbil la nööŋ kɛ mi ŋot ɛ waŋ, thilɛ thurbil la diɛn. Kä banɛ jɛ la guic kä mi what will happen run. Ɛn banɛ jɛ der guic, tëë nɛy ti ŋuan lar jɛ ɣöö thilɛ riɛk ci tuɔɔk. Cä ruac kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ lat kɛ jɛ thilɛ riɛk. Anyway, banɛ ku guic run kɔɔt. La ɣöö thilɛ ram mi dee rɔɔdɛ thuɔɔk kɛɛrɛ ɛlɔ̱ŋ. Banɛ ruac kɛ thok ca lat ɛ nɛy ti kɔn te wi̱ni mi. Kɛ ɣöö kɔn ci kɔn te wi̱ni mi te kɔn. Ɛ jɛn guic ɛn a thok mi liŋ ni jɛ ci rɔ thuk kɛɛrɛ ɛlɔ̱ŋ. Ya jama, kɔn nɛy ti ti. Ɛ jɛn la yɛn a guic ci rɔɔdɛ a thuɔk kä duɔɔr ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thok mi liŋ ni jɛ kä naath ɛ la̱r kɛ ni jɛ ji̱. Cɛ yiëë mi nɛn ji̱n. Can kidɛ kɔn nɛy ti ti di la ruac ti la muɔk ɛn nɛy kɛ report. Pi̱i̱n yɛ bä dee nɛ la dee raan ɛ ben ɛ loc luc na bä ɛn mi daan wun ɛ ɛn ka̱m kɛ ni jɛ. Yes, thilɛ mi go̱o̱r ŋak nɔm bä, thilɛ mi go̱o̱r gak bä. Ɛn jɛ ɛn kɛ ɣöö ji̱n ka̱m kɛ ni jɛ ji̱ mi ca ka̱m ji̱ kɛ gɔlɔ ti bɛ luɔ̱n ni jɛ na ɛ duɔ̱ɔ̱r ca ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ɛn i̱ banɛ nyɔk go̱o̱r kɛn la lat kɛ. Kui̱c ɛmɔ, Thilɛ mi ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n tit nyin kɛ diaal dee wä nɛmɛ ɛnɛ kä dee te ciɛ jɛn bä. Ɛn jɛ ɛnɛ. Ca luɔn ɛ ɣöö bä ji̱n i̱ keni min daan ɛn lat kɛ keni ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ca ka̱m ji̱ kɛ gɔlɔ. Ku ɛn mi ka̱m ni ɛ ji̱ na kɛ ɣöö kɛ ti̱ti̱ la kɛ ja̱kɛ ni naath. Ɛ jɛn naan ɛn bi nɛ ŋa̱c bä kä bia ŋa̱c. Duundɛ ni ɣöö mi ka̱m kɛ ji̱ radädiɛn la päri ta̱a̱dɛ. La päri ta̱a̱dɛ biɛ lɛ la ɣöö mi ka̱m kɛ ni ji̱. Ɛn jɛ ɛn ci mi nɛn ji̱n kɛ waŋdu. Ɛn jɛ ɛn te thi̱n. Ɛ jɛn ɛ guiy yɛn ɛ la duɔ̱ɔ̱r lɛ la go̱o̱rä bä ɛ la naŋ day kiɛ 2 day. Lɛ la naŋ ɛ 2 day. Cien malɛ ba walɛ ɛn ɛ mëë jɛ tuɔɔk. Ɣän ŋäc yɛn ɛ bä. Ma bä lɛ wä ruac kɛ naath, bä lɛ wä ruac kɛ naath, bä lɛ wä ruac kɛ ram mɔ, ba lɛ yɔt kɛ ram mɔ. And then mi wakɛ duan kɛ tɔ̱tɔ̱ bä ŋa̱c ɛ ɣöö yes, nɛmɛ ɛ thuɔ̱k. Ɛn jɛ ɛn bä cu lar. Ciɛ mɛrɛ ɣöö cɛ lar run kiɛ walɛ. A gikɛ gɔaa ni thuɔ̱kdɛ. Mi cä thuɔ̱kdɛ yo̱o̱ jɛ bä yo̱o̱ lar, yɛn lɛ wä lar run. Bi cu liŋ ni min thuɔ̱k. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ. Ca lat kɛ nɛy ti ŋuan ɛ ɣöö nɛ kɔn gɔw kä. Cä thuk ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cä kɛ jäk ɛnɔ. Duundɛ ni ɣöö ɛn ni banɛ kɛ kuli bä run kɛ kɔɔt. Thurbil wa yɛ waaŋ. Thurbil mëë dan ni kä cäŋ ëë dan ëë päk kɛ kɔɔt. Wa thurbil cɛ waaŋ. Cɛ waaŋ wa ci duel waaŋ thi̱n. Kä thurbil ɛ special car. La ji̱ thiec yɛn la tekɛ thurbil mi special, ca ka jiɛk ni thurbil ya ka la thin kɛ dɔŋ dee raar rɔɔdɛ bar. Mal mi gɔaa lɔ la tekɛ thurbil mi kath. Thurbil ma wacɛ waŋ ni, lakin fin yɛ banɛ ku guic run kɔn diaal kuanɛ yɛ taw ba wä run. Ko banɛ jɛ ku guic ɛŋu ca lɛ nyɔk kɛ lat run. Ɛn dan ya wɛ duŋ karabä kä. Cualɛ bä wä nɛ i̱ ŋuk ɛ ŋuk ti diaal ɛ tɔ banɛ kɛ ku jek run. Ɛn jɛ ɛn ɛ jɛ lɛ yɛn a guic la liepä. La liepä. Mi ca ni liŋ, mi cia liŋ a walɛ yɛn mal a ruacɛ thin kɛ ɣöö la wa göörä ba a yɔt kɛ ɣöö la liepä na wä tëë ni la a dueeci kä. Kä bä lɛ wä jiɛɛn ɛ ɣän bä a la ɣän. Wä göör kɛ göör. Jɛ bä wä thiec. A jɛ nɔ tɔt rial a tɔ̱ la kɛn a tuɔɔk. Kɛ ɣöö mi liŋ ni mi la̱r kɛ ni jɛ ji̱ kɛn mi nɛn ji̱n tekɛ dɛɛk. Ɛn jɛ ɛn. Nɛmɔ ɛn kuanɛ kɔɔr li bi run kɛ cäŋ 15 banɛ ku guic. Nɛ bi tuɔɔk mɛ ba lɛ lar. Ɛn jɛ ɛn. Nɛmɔ ɛn a ku cuɔ̱ŋ ɛn kuanɛ kɔɔr li bi run. Min a diɛn ɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kä Laŋkɛn. Ko̱r Laŋkɛn ɛmɔ kam ji̱ IO kɛnɛ ji̱ IG. Jɛn thilɛ thok, thilɛ network, thilɛ communication mi gɔaa. Thilɛ thuk ti gɔw. Can ki̱dɛ ɛn thilɛ mi bä lar thi̱n. Ko̱r ca yiëth. Mëë ca ŋa̱c ɛ ɣöö ci ɣɔ̱k tëë ca ɣɔ̱k naŋ ɛ kɛn. Ɣɔ̱k tëë ca naŋ yakɔ pɛc ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ gaar ɛ cɔali ŋu. Cɔali di dhol garändan tëë ci ɣöö di bɛc bɛc. Ca ɣɔ̱k naŋ, ca kɛn ɣɔ̱k bɛ pɛc ni ɣɔ̱k ciɛ lɛm. Ca ɣɔ̱k ciɛ lɛm a pɛc. Cär mi canɛ jɛ liŋ bɔ nɔmɔ pan. Lakin ko̱r ɛ ci kɛn ɛ tɛɛri pan. Thilɛ news gɔw ti cä jek thi̱n kɛ ɣöö thilɛ network. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ, ko̱r ɛmɔ bä ɣän ciën ɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ko̱r mi nhɔakä ɣän jɛn ɛ ji̱ guiy yɛn ɛ ciën ɛ di ciën ɛ ruac ɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Mi lo̱k ɛ thi̱n cä lan ɛ cäŋ ëëdan ni mëë lɛ naath ɛ ruac ɛ ken ko̱r yiëth cɛ wä ko̱r ɛmɛ mɛ ci tɛɛr nuääri kärɔ̱ ɣän ciën ɛ nhɔk. Ciën ɛ nhɔk. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn ko̱r ɛ go̱o̱r kɔnɛ ɛ la ram mëëdan i̱ cɔal i̱ ja̱ŋ tëë thi̱n. Ɛ ɣöö banɛ ben nyieny kärɔ̱, gat cɛ wee jiäk ɛlɔ̱ŋ ciɛ ko̱r mi gɔaa. Ɛ ruac ɛmɔ ca lat. Lo̱kɛ jɛ ruac ɛmɔ kä. Ɛn tɛmɛ ruac ɛmɔ kä cɛ rɛ mi derɛ gɔaa bä kɛ ɣöö ram mi lo̱k ni ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri rɔ näk. Cɛ rɛ mi jɛn ram mi laar mi thuɔ̱k. Kä ram mi laar ɣöö in a rɔ näk, ɛn nuɔ̱ɔ̱ri rɔ näk kärɔ̱. Cɛ rɛ mi gɔaa ni ruac ɛ lar ɛmɛ jɛ. I don't care kɛn bä kɛ nɛ Kiir. Ciɛ jɛ ciɛ jɛn a guɛcä guɛcä ni kathara min bi jiɛɛn kä kɔn. Ya Bol Makuei ya. Guɛcä ni kathara min bi tuɔɔk kɔn ku ɣöö kɛn te bi ba thok kɛ nɛ kɔn. Run banɛ kɛ go̱o̱r ci kɔn kɛ bi jek ɛn guɛcä ni ti barbar cien guic ni ɛmɛ guɛc kɛn tɛmɛ. Guɛcä ni ti tia thi̱n ti nanan ya thi̱n. Kɛ ɣöö cäkɛ kɔn neni kä kɛn tɔ̱tɔ̱. Ca lɛ wä naŋ ɣöö nɛ dɛ ti kɛ ji̱ kumɛ kɛ ji̱ thɛp kiɛɛr kɛn aŋu wä gari. Ram mi lar ɣöö nar i̱ yɛn wäri cuarɛ näk kärɔ ka̱n ɛ ŋäc ram mɔ dee a duer kä jɛ. A jɛ ram mi lan i̱ thuɔ̱k. Ko cäŋ ni kɔrɔ banɛ rɔ thuk thil pa̱a̱c rɛw banɛ jek thi̱n. Thil pa̱a̱c rɛw kulu kulu banɛ bi kärɔ dhil yi̱k näk kiɛ rɔ ma näk kärɔ kä thil mi banɛ jek thi̱n. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa pa̱a̱l i̱ ɣöö i̱ wa̱a̱ jɛ kiɛ rɔɔrä walɛ jɛ ken kiɛ rɔɔrä kɛn diaal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cieni dee ma päl a ruacdä namɔ. Cieni dee ma päl a ruacdä namɔ yäŋ lo̱k raan li̱eŋdɛ bɛ ŋot a jɛ riet dee cä la̱r cäŋ i̱ ɣöö cieni a nhɔk a ko̱r mɔ. Ko̱ŋ a kathara mi tuɔɔk thi̱n ɛ kathara ɛ dan. Yɛn täämɛ nɛy ti ci li̱w thi̱n ɛ kathara ɛ dan thilɛ ja̱ŋ mi bi wiee thi̱n. Ja̱ŋ cɛ ku ɣöö kɔn dee banɛ rɔ bɛ thuk. Ram mi lar jɛ inɛ ti ɣɔar kɛ ni kiir inakä kɛ ɛn cien te thi̱n. A thuɔ̱k ɛn ruacdä la lat ɛ jɔc. Ram mi lo̱k li̱eŋdɛ la lat ɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ riet ɛn ɛmɔ. Cien ɛ nhɔk. Kɛ ɣöö ɛn ti̱ti̱ jäkä kɔn neni kä ni kä nyanyɛ tuum ɛni aspialɛ ɛmäni ŋu ɛmäni tim ɛmäni ŋu ɛmäni kumɛ ni tëë pay guut cakɛ neni kä jiäätdiɛn. Tëë nɛy ti gɔw la kɔn ŋa̱th thuk kärɔ. Mal mi gɔaa la kɔn nɛy ti gɔw nyääk rɛydan kän la kɔn ka run banɛ wä wiee i̱ canɛ ŋaŋ näk. Kä la kɔn ka näk kɛ sabab ja̱a̱ni ti̱ti̱. Mi la kɔn a näk rɔ ni run diaal a jɛn duŋ ja̱a̱ni ni mɛ la ja̱ŋ kɔn a tuɔɔk i̱ ja̱ŋ bɛ wä duuth puɔ̱nydan la wä näk kɔn rɔ. Ci kɔn pɛl inu ɛn cä jäk ɛ wä kɔn ɛ kɔn dɔaar. Mal dit ma kuey bol. Kɛ kɔn dɔaar kɔn mi dee kɔn i̱ tuɔɔk kɛ ja̱ŋ bɛ wä duuth kä wä banɛ thuŋ rɔ la kɔn. Mal mi gɔaa Doctor Okuc. Aŋu ci kɛ ruath thuk kɛ kui̱dan ɔ. Ɛn ci thiecni cieŋ ëë ɣöö ciëër wän wi̱c ciam ni ŋi̱i̱c wä nyiëë kui̱dan. Ciëë mɛ yɛ thiec cieŋ. Cua wee i̱ thilɛ ruɔ̱n. Kä mi thilɛ ruɔ̱n mi cikɛ mɛ nyiëë kui̱dan. Aŋu la kɔn nyiëë kui̱diɛn. Ciɛ wi̱dan tëëkɛ diw mi te thi̱n. Patot, yeah, Patot ɛ jɛn. Thank you. Ko Tut Col, Patot, ɛ jɛn mɛ cɔal i̱ Patot ɛmɔ. Tëë ciön i̱ bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ that. Kuɛ thok, ɛ ya thu language that. Thok ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Patot. Ciön i̱ bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Gat i̱ cɔal i̱ Patot, yes. Jɛn ɛ yɔ̱ɔ̱k naŋ. Ɣän, ruacdä nɛmɛ, a jɛ ruacdä. Ɛn ɣöö ciën ɛ nhɔk ɛ ko̱r ɛmɔ, mɛ nyieen ni nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱ ja̱ŋ jaathin. Ɛn a nyieen kɛ jɛ, dho̱rkiɛn ka thi̱n ŋäc kɔn kɛ. Mi cäŋ ɛ wa ji̱n ci rɔɔdu kak dup. I̱ kɛ ɣöö i̱ mɔc rɔ kak dup, ɛ bi na kulɛ wädi, thilɛ gua̱a̱th dee wee na, ɛŋu cakɛ gɔ̱l. Dee na wädi kä wä, dee na wä nyieen kɛ nhiam thɔ̱ŋ mi dee rɔɔdu ɛ dhɔŋ gua̱a̱th do̱th kɛ thi̱n. Can ki̱t ɛ yɛn ɛ nhɔk. Cɛn ɛ nhɔk. Ɛ yɛn lat yɛn ɛ yɛn diaal inɛ nɛ i̱ gɔaa lɔ̱ŋ i̱ naar ɛ näk. Nak ɛn rɔɔdun dun ɣöö ɛn cien te thi̱n cɛn ɛ nhɔk. Kɛ ɣöö kɛn ɛ ri bi riaw te dhaar thilɛ gua̱a̱ bakɛ jek thi̱n. Cakɛ bi nyɔk ɛ jek. Kä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɔɔdi. Duŋni ɣöö kɔn yan a thuɔ̱k lo̱k, thuɔ̱k canɛ jɛ lo̱k. Kuec mi ca wi̱dan ca gäk ɛ thil thuk. Kɛnɛ lo̱k kä mi thuɔ̱k mi la̱rkɛ. Ci wä lar thuɔ̱k i̱ yɔ a ya ca kɔk raan Kiir. Raan Kiir. Ri cie muɔɔr thuk ɛ raan Kiir. Run ku Kiir lɛ wä thuɔ̱k bi cikɛ jek ni kɛ cie muɔɔr tɔ. Ti di bikɛ thuɔ̱k cuanɛ kɛ guic i̱ cikɛ bi thuɔ̱k cikɛ kɔn tuɔɔk ni kä Nyanya 1 ni kä Nyanya 2. Ɛmɛ na SPLA kɛnɛ Nyanya 2. Cukɛ bä thuɔ̱k bä. Cu kɔn mi nyieny i̱di ca ko̱r a tɛɛr kɛ bɛ thuɔ̱k ba ko̱r a tɛɛr bɛ thuɔ̱k. La wa̱a̱ doth in a kɛ kathare. Mi te mi lɛ di mi ken car a gɔaa run la rɔ wa bɛli. Mal mi gɔaa lɔŋ. Mal a cä yɛ ner. Cuɔl Bol Maker mal mi gɔaa. Kɔn cuan a la̱nɛ kɛ wi̱ny mi tɔt. A jɛn a ku kɔn la wi̱i̱ tëë mi la̱t ja̱ŋ a kä kɔn ku wä lɛ kɔn a cär kɛ ca̱r mi ciɛk ciɛk. Ca̱r mi ciɛk ciɛk kɛ jɛn thuuk dhɔran ɔ kä jɛn thuŋ kɔn. Yɔ ya wä lar kɛ thuɔ̱k a ai ram mɛ ya kɔk ëë raan kumɛ ëë ca influence ŋa̱t i̱ kuk. Ɛn kacɛ di̱i̱t i̱ puɔ̱nydan thiäŋ i̱ ca ŋa kɔk ɔ ciɛ yɛn i̱ bi dhɔran wuɔ̱nh i̱ piny. Ko diw kɛɛliw mi cɔal i̱ diw kɛɛliw a däk ɔ i̱ diw ni duɔ̱ɔ̱r i̱ ca nɛ wä ko ɛ diw kɛɛliw thɛr ram mi thɛr ram mi ku la 100% i̱ wen ɛ nɛ. Ni ɛn ɛmɛ la wa ya kɔk ni run ɛmɛ kä ŋuɔt ɛmɛ te kar thilɛ mi ci ni tuɔɔk. Jɛn ɛ kua̱c lɛ ŋa̱c ɛ wee kac mi kac dɛɛl te rok la liɛŋä. Ni ɛn ɛ la ruac ana kɔk dha̱a̱r gul ka kɛ la ji̱ nyuɔɔn pa̱nykiɛn te dha̱a̱t. Mi nɛn yɛ ram mi ruac i̱ ca ŋa kɔk ram mɔ mɔ jɛ ram mɔ däk dhɔran. Liɛŋä yɛn i̱ gɔaa ku ɛ kac thil ram ya kɔk. A luk thuk mi canɛ jek i̱ yɔ ba i̱ ba thuɔ̱k ku la ŋakɛ. I̱ ba thuɔ̱k ku la ŋakɛ i̱ bi ku la dual i̱ ca jek i̱ ba wee ca i̱ kɔk wä kɛ kac lɔrä thɛɛki. I̱ yɔ lat i̱ thuɔ̱k ba ku la ji̱ ba ŋak ca kɔk ɛ dan ɛn i̱ ruac ɛ ca kɔk ɛ ji̱ kumɛ. I̱ kɛ wee bi ku la biɛt bi na kɛ leŋ. Dee cieŋ thia̱a̱ŋ kɛ kɛl ruac lɔrä. Dee kɔn la ni lɔar jɛn dee kɔn ja̱ŋ joc kɛ jɛ mɔ ja̱ŋ banɛ jɛ joc kɛ wee. Cɛ kɔn rɔɔdan kɛ lat kɔn mi cia jɛ banɛ ja̱ŋ joc kɛ jɛ. Ca kɔk ca ŋa kɔk ca ŋa kɔk ca ŋuaŋ riet da̱r yɛ thil luɔt thil luɔt thil luɔt. Mi cä liŋ la dɔalä ni jɛ thaat ku ŋa yɛ thil cɛ ku thil luɔt kä mi cä liŋ ca ŋa kɔk la dɔalä ni jɛ thaat. Ku cɛ rɛ mi cäŋ na rɔɔdiɛn kä kɛ yi bi kulɛ duali ca wee ca wee ca kɔk wä ya kɛ lɛ kala ya kɛ dee kala far sakit. Cuarɛ wi̱dun ɛ bakä kɛ jɛ ɛ riet mi thil luɔt cɛ thuɔk dhaat yɛ ku thil luɔt ni wal dhaat. Ɛ nɔmɔ jɛ naan dee lar yɛ ɣöö Okay. Call you i̱ yɔɔ mui. Kuac i̱ cɔl ɛ tɛmɛ walɛ i̱ yɔɔ. Dagar kek. Nɔmɔ ala kɔn. Garɛ ɣöö dee kɔn dee nyieny kɛ ja̱ŋ bi lo̱c nyieny ni kɔn kärɔ. Nɔmɔ cɛ ŋɔ̱ŋ cɛ ŋɔ̱ŋ mi la wa tëë mi ci raan ŋɔ̱ŋ cɛ ŋɔ̱ŋ. Kɛl ɛmɔ ca ŋɔ̱ŋ a ŋɔ̱ŋ mi ken yɛn ɛ nɛn rɛy nuɔɔri kɛ ɣöö la naath ɛ nyieeny naakɛ ja̱ŋ. Gal i̱ yɔp bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bɛ wä cu a bi lɛ wä thuuk ni pa̱ny kɔn kɔn kärɔ. Ɛŋu ci kɔn rɔ thiec ɔ kɔn pɛl kɔn kiɛ kɛ kɔn dɔaar? Ɛŋu ca rɔ thiec ɔ kɔn kɛ kɔn dɔaar pɛl kɔn walɛ kɔn dɔaar? A cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ mɛn ɛ bär bɔ lɛ kɛ wa ɣɔaar kɛ mɛn ɛ bär. Ciɛ yɛ nuɔr a bɔl. A ba̱r nuɔr a bɔl. Kɛ ram mi jiök ji̱ dɔaar. Mi riet ti̱i̱t mi jiök ji̱ dɔaar kɛ jɛ. Kɛ ram mi ci jiök ji̱ dɔaar. Cu gak kɛ jɛ. Cu gak kɛ jɛ mi ci jiök ji̱ dɔaar cu gak kɛ jɛ. Ala kɔn rɔɔdu. Kɔn wä car agɔa duɔ̱ɔ̱p dɔɔr mi ci lat i̱ mɔ ji̱n dɔaar kɛ jɛ kɔn i̱ wä go̱o̱r bi kulɛ bɛ ruac kɛ jɛ. A ci kɔn wä car a ci kɔn wä go̱o̱r min a ji̱n dɔaar kɛ jɛ. Mi ca jɔ ji̱n dɔaar cu gak. Liŋ ni jɛ mäth wä go̱o̱r min jak ji̱ kä da̱a̱ dɔaar biɛ wä go̱o̱r go̱o̱r ni kä rɔaadu bi nyin ku diaal wä guiny min da̱a̱ duɔ̱ɔ̱p dɔɔr min lɛ di. Ci täämɛ duŋ latdä jɛ bärit la tekɛ cuɔ̱ŋ la kɔn ɛ wä kɛ kɔn dɔ̱a̱r kɛ Nuäär ɛ Bol. Tekɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɔn dɔ̱a̱r ɛ la thuɔ̱k. Go̱ mɛ la ɣɔr kɔn ɛ bäär ɛ täämɛ biɛ wä jek tëë Nuääri ti yuɔr i̱ yo̱o̱ piny. Nuääri ti yuɔr i̱ yo̱o̱ piny i̱ ɣöö ba Nuäär la yo̱o̱ la näk bäär kɛ Nuääri tëë Nuääri ti yuɔr i̱ yo̱o̱ thi̱n. Tëë dee yɛ kɔn dɔ̱a̱r thi̱n ɛnɔmɔ. Wut ɛ kɔn wulɛ pen dɔ̱ɔ̱r. Kä yo̱o̱ bi ja̱ŋ jek jɛnɛ cɛ kɔn thuk, cɛ kɔn thuk, cɛ kɔn thuk biɛ wä. Ala Kiir ba Kiir pal ala Kuoth. Nɔmɔ bä ciɛ dɔ̱ɔ̱r bä. Bä raan kulɛ cɔɔl ti di thuɔɔkä. Nɔmɔ ɛn ciɛn ɛ support ɛ ko̱r ɛmɔ mɛ wanɛ ni i̱ nyieny ŋak kɛnɛ gat gua̱n i̱ bi kɛ rɔ näk i̱ kɛ ɣöö i̱ jäkɛ ja̱ŋ. Jäkɛ ja̱ŋ, kä ci ja̱ŋ ɛ jäk kɛ ɣöö bia rɔ kulɛ ben thuk, bia dɛɛdun kulɛ ben thuɔɔk piny. Cia jɛ ŋäc ɛ ruac ɛmɔ jiäk ɛ ɣöö yɛn go̱o̱r kɛn ɣöö bia rɔ thuk. Ci yɛn ɛ dee ŋic. Yɛn diaal kɛ tɔ bee te kat wi̱ni meni te thɔŋ ɛmɛ ti. Nɔmɔ cä cier kɛ ruac, ruac ji̱th ɛmɛ jiök ɛ jaakɛ. Inɛnɛ ca jiök mɔ anɛy cu kulɛ jiök aŋa̱thun ni. Ɛŋu cia pi̱w käp cuɔ̱ŋ ɔ kän cä yɛ moc kɛ bɔm. Ɛ dee kɔn rɔ kua̱l liɛk. In banɛ rɔ näk ɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö la̱t kɛ yɛ kɛ tëë dee banɛ rɔ näk. Ɛ mi dee kɔn a lɛ lam mi gɔaa. Ŋu ca kɛ Jɔ̱ɔ̱n Köŋ mi ca jakä mi lo̱k ɛ la wee li̱p raar bɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱m mi ca jɛ Jɔ̱ɔ̱n Köŋ dhaar ni mëë tëëk kä SPLA mi ca jak la wä wee li̱p raar bɛ wä rɔw mi kɛ capdɛ bi tɛcɛ. Ŋu nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ lɛt kɛ la̱t Jɔ̱ɔ̱n Köŋ, Jɔ̱ɔ̱n Köŋ nyuɔɔn ɛ wur pɛl pɛl ɛlɔ. Jɛn kulɛ tekɛ ruac ɛlɛ yɛn a liŋ li̱p raar. Jɔ̱ɔ̱n Köŋ ya jäk kä ko̱o̱r. Nyanyɛ tuumɛ la wä wee bɛ wä ni kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Bɛ wä baŋ wä go̱o̱r ɛ dhɔŋ wä baŋ wä dua̱ny mac bɛ ja wä jiɔ Jɔ̱ɔ̱n Köŋ bɛ wä li̱p raar ruac wä. Nuɔ̱ɔ̱ri a liŋ ɛ liŋ ɛ pɛl raar. Ɛŋu la kɔn a waŋ mi ca wä nɛmɛ duer, ɛŋu la kɔn a waŋ ɛnɔnɔ lo̱k kɔn wä lar ki jɛ nɛmɛ duer? Ɛŋu? What wrong with us? Ɛŋu la kɔn mi cɔal wä ca wä duer ca i̱ jiök ŋak a duer ɣa̱ ladan ca mi ni mac? Ɛŋu kɔn lo̱k kɔn wä duer? Duer tëë wi̱i̱ mɔɔni wal ca yuɔr piny. Can ki̱dä go̱o̱r ɣöö banɛ lään ken kɔn lään ɛ gɔaa kɛ pɛl pɛl, go̱o̱r ɣöö banɛ lään kɛ pɛl. Ŋuɔ̱t ɛ pɛl tëë di wä kɔn. Ba ji̱ jak wä näk dämuɔɔr bi rɛ̈ɛ̈n jɛ thi̱n wi̱c ɛ näk. Bi ram ɛmɛ bä jɛ ni bä cɛ ŋa̱c jɛ däman bä i̱ jɛn i̱ bä näk ala thuɔ̱k. Thilɛ yɛ, thilɛ mi tɔɔt mi dee yɛn ɛlɛ lään, mi dee yɛn ɛlɛ lɛl kɛ ta̱a̱ dɔ̱diɛn. Ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn kiɛ. Ŋu ci yɛl in a ruac la ji̱ cieŋ. Tëë mi deri päl kɛ ɣöö ciaar bi näk yɛn dämɔɔr. Tëë mi deri päl a bi yɛ päl, a bi yɛ päl i̱ kɛ ɣöö ciaar bi näk dee yɛ päl ɛnɔmɔ. Can ki̱dɛ kɔn. Go̱o̱r ɣöö banɛ mi cɔal i̱ pɛl banɛ jɛ lään. Pɛl mi cɔal i̱ pɛl. Go̱o̱r ɣöö tëëdi wä kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ lään. Ca ji̱ jiök wä mut waŋdɛ. Ca ji̱ jakä wä mut waŋdɛ. Di̱t cu wä mun yɛ waŋdɛ. Ci duɔ̱ɔ̱m ci waŋdɛ dee wä mut kɛ jɛ ciɛ dee lɛ go̱r. Ram mi ca ji̱ jiök ŋɔc wer thawal wä mun waŋdɛ. Ci thil duɔ̱ɔ̱m di waŋdɛ wä pɛl kɛ. Di rɔ puɔl wä luɔc jɔk. Can kidɛ ciɛn a nhɔk. Ko̱r mɔ mɛ tɛɛr kɛ ŋak kɛnɛ ŋak ɔ ciɛn te thin lo̱k ɔ yɛ lo̱k mi jiääk lo̱k ɔ yɛ ciɛn liɛŋ ni go̱r that. Kan ji̱ raan kiɛɛr walɛ ji̱ raan ɣa̱c ɣöö lo̱k ɔ yɛ kɛɛliw. Tëëkɛ nyam mi ca näk kä Jubɛ nyam ɔ nyɛ nɛɛni ti cɔal i̱ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr tɔ, diɛw a jɛ ca näk ɛ Tiger pan, ca näk ɛ ji̱ Tiger. La South Sudan cɛ thil, cɛ thil mi te thi̱n. Nyal mi tɔt ci kɛn ɛ näk. South Sudan thil mi gɔaa. Jɔk wec mi ani Kuoth cɛ gaak ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ mi gɔaa mi te thi̱n. Mɛn a diɛn, wec a duel a cɔal i̱ Blue House. Bökni ɛ kɛ buɔ̱m. Bökni ɛ kɛ buɔ̱m. Cuarɛ wi̱dun bäk cɛ bi waŋ ba. A bökni jɛ ji̱ kɛ nyieny dhaatu. Kɛ rɔ duac mec. Ciɛ baŋ. Waŋ ni jɛ kɛ tet. Yikɛ nyieny ni kɛ mec mec. Bökni ɛ kɛ buɔ̱m yɛn ɛ gui yɛn ɛ waŋ. Cɛ waŋ lɔr. Puɔ̱nydɛ wurɛ ali ja̱ŋ ɛ tɛmɛ. Mi te kamdiɛn, yelɛ ŋuɔ̱ni mi te kamdan ɛ kɛ. Kamdiɛn cärɛ ni kɛ mi te diɛn ɛ tɛ. Cuarɛ guic ba. Thilɛ mi gɔaa mi a thi̱n. Can kidɛ, jɛn daanɛ dee nyɔk ɛ mat thi̱n. Lath kä tension. Ji̱ a i̱ ɣöö tëëkɛ ti la kɛn ka lat. Ti ci kɛn la guic kɛn kɛ ci cärɛ mi kɛn nɛ lat kɛn thuɔ̱k kä ciɛ thuɔ̱k. A i̱ ɣöö ɛ movement. Ma te kɔrɛ ɛn wärä tëëkɛ IO, tëëkɛ White Army, tëëkɛ opposition ni ti kɔŋ ti nuɔ̱ɔ̱ri ti tekɛ movement ni tëëkɛ thi̱n. Te White Army thi̱n. Te nuɔ̱ɔ̱ri ti nuɔ̱ɔ̱ri tëëkɛ thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱ri baaŋ ti la nuɔ̱ɔ̱ri community tëëkɛ thi̱n. Ɛyɔ bikɛ kua wee nɛy diaal kɛ ji̱ IO dee nɛy diaal ku la ji̱ IO di. Kä tekɛ thi̱n ŋäckɛ rɔ. Te opposition ni ti kɔŋ ni nuɔ̱ɔ̱ri ti tekɛ movement ni tekɛ thi̱n. Te White Army tekɛ thi̱n. Te nuɔ̱ɔ̱ri baaŋ ti la nuɔ̱ɔ̱ri community tekɛ thi̱n. Ɛn ti ciɛ movement. Nuɔ̱ɔ̱ri community ciɛ movement. A community. Mi ci raan wä nɛnɛ i̱ raan nuɔ̱ɔ̱ri ba wee ci dee raan nuɔ̱ɔ̱ri ba lee. Beni ruac mɔ. Nuɔ̱ɔ̱r a do̱r. Jɛn a do̱r. Ciɛ movement. Ci kɔn ɛn a lar i̱ kɔn kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community. Kɔn kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community, Nuɔ̱ɔ̱r community a do̱r. Ba wee cɛ ram mi dee wee ɛ Nuɔ̱ɔ̱r lɔrä. Ɛŋa lɛr ɛ yɛ mɔ? Ɛŋa lɛr ɛ yɛ mɔ thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r community lɔrä? Ay wee pay cak pan. Nuɔ̱ɔ̱r tëë thi̱n wun. La bɛ ya ŋa̱c ɛ tëë nɛy la nuɔ̱ɔ̱ri ti te rɛy naath ti lät kɛ naath kɛɛl ti la nuɔ̱ɔ̱ri baaŋ. Tekɛ thi̱n. Ti lät ni Nuɔ̱ɔ̱r community. Can kiri ba lath attention dun. Liɛŋɛ ni ɛ walɛ. Cuarɛ a ba bɛ nɛ diaal kɛ ji̱ IO. IO tëë ji̱kɛ te White Army tëë thi̱n. Min ji̱l kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni ti kɔn kɛ White Army ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri. Te movement ni ti kɔn tekɛ thi̱n. Te nuɔ̱ɔ̱ri la Nuɔ̱ɔ̱r community tëë thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱r community ciɛ IO. Liɛŋɛ ni gɔaa ruany mi ko̱k ko̱k mi bä lath wi̱i̱dun. Ay ɣöö ɛ movement cäŋ mɛ cia kulɛ bɛ naŋ thuk duëli mɔ. Cäŋ mɛ cia kulɛ bɛ jakä a tëëkɛ ay ɣöö Ŋukä, ay ɣöö Lɔɔkä, ay ɣöö Jikäny, ay ɣöö Bentiɛw, ay ɣöö Pangak. Cia bɛ jakä local cia ŋo̱o̱rɛ la movement cia jakä local. Kɛ ɣöö cia yar ken yɛn cia lɛ ŋo̱o̱r lät yɛn ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p movement cia naŋ ni jɛ thuk ni duëli. Jɛn yɛ ŋɔ̱a̱ŋ in a nyiey yɛn täämɛ thuk duëli. Can kinɛ lueekɛ ni yɛ ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community te nɛy go̱lä. La bɛ a liɛŋɛ ni gɔaa mi inɛ yɛ jiök kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ruacɛ mɛnɛ la bɛ a liɛŋɛ ni gɔaa te Nuɔ̱ɔ̱r community te thi̱n. A do̱r mi la community ciɛ movement. A jɛ ruacɛ mɔ däl a attention dun yɛ nɛy ti kɔn ila ti ciɛ li̱ŋ. Yɛn ji̱ ay ɣöö go̱o̱rä bia rɔ rialikä kɛ ɣöö ɛn ay ɣöö cɛ wä thuk duëli. Go̱o̱rä bia nyɔk rialikä, go̱o̱rä bia nyɔk rialikä, bia nyɔk jakä movement. Mi tekɛ dee ni mi ci mɔ a ji̱n cieŋ thuk duël cieŋ akɛ thuk duël cieŋ ak. Nɔmɔ bi jiɛn thi̱n thil mi bia achieve mi cia bi jiɛn kä thuk duëli tɔ̱tɔ̱ cia bi thil mi bia mɛ rɔ achieve thi̱n ɛmɛn guutdɛ. Kɛ ɣöö cɛ mi derɛ wä la movement mi la̱t kɛ thuk duëli cɛ dee mɛ rɔ movement. Movement thuk duëli ken ɛmɛ tuɔɔk ka̱n ɛmɛ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Thilɛ yɛ. Mal mi gɔaa. A can ki̱n ɛ jɛn cia rɔ luäk ɔ. Kɛ ɣöö tekɛ a ɣöö ji̱ key. Bi te thi̱n wanɛ mɔ cɛ wä kä a ɣöö Lɔɔkä mi nakä mi. Tekɛ a ɣöö Bentiɛw bitdä wi̱ni mi. Tekɛ a ɣöö Pangak gua̱a̱mɔ. Te nɛmɛ kä bitdä kä a yöt nakä nani ɛn gua̱a̱mɔ guenyɛ la ti̱t guenyɛ dee ni bä wä rɛy Lɔɔkä kɛ a ɣöö. A ɣöö ŋuk ɛn ɛmɔ. Ikä yɛn i̱ ca lar. Kɛl. Ay ɣöö mɛ. Cɛ wä thuk duëli go̱o̱r wä bia jakä movement. Ɛn wä bi thaai kɛ movement la lar ji̱n ca ji̱ kok ɛ tet ciɛk mɛ nɛɛnɛ kä yɛ mɔ in wäri diaal in kärɔ lar kɛ ji̱ ay ɣöö ruacɛ mɔ thilɛ jɛ. Ɛ wä bi la raan nɔmɔ kä lar ji̱n ji̱ raan. Dee yɛn wä nɛn ɛn wäri diaal i̱ kɛnɛ lar i̱ kɛ ji̱ ɣa̱a̱ i̱ ɣöö tuɔɔk in i̱ ruac ɛmɔ dhɔt. Ɣöö bi ji̱n raan nɔmɔ kä la lar ji̱n, la lar ji̱n. Ciɛ mi la kuɔk kɛ ji̱ i̱ nhɔkɛ kɛ ɣöö ji̱ nuɔ̱ɔ̱r a ɣöö ciɛ nuɔ̱ɔ̱r jɛn ɛ movement. Ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ lɛɛl kɛ jɛ, bɛ lɛɛl kɛ jɛ mi ca guic lät rɛy in tuɛɛth nuɔ̱ɔ̱ri yieth dee na mat kɛ jɛ mi lät rɛy in tuɛɛth nuɔ̱ɔ̱ri. Lakin täämɛ ma tëëkɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t ɛlɔ. Can kidɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö rial a rɔɔdun kä ilɛ yɛn a lo̱k la̱r kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r nu bia ŋɛɛny, bia ŋɛɛny. Nɛmɛ cɛ yɛ bi naŋ nhiam mi cia rialikä ɣa̱c ɣöö thuk duëli nɛmɛ mɔ te ni ciɛ ŋakni kɛ ɣa̱c ɣöö diɛn ɛ dee mɛ naŋ nhiam mi cia rialikä. Thilɛ, thilɛ, thilɛ daamɛ, thilɛ ŋu, thilɛ ɣöö nɛy ti a wi̱ni mi, thilɛ ɣöö ba nɛy ti luäk, thilɛ ɣöö ba ko̱r lɛ naŋ kui̱c mi nɛy diaal kɛɛl, thilɛ ɣöö bi kɛ rɔ rol kɛɛl, bi kɛ nɔmɔ wä thuk kɛɛl, aŋu nɔ. Ikä yɛn i̱ ca yɛ lär, i̱ ca yɛ jiök nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k, ciɛ movement. Naath ɛ te nɔnɔ kä ca duɔr a cik. Cia kulɛ mɛ jiäkni movement ni yɛn ɛmɔ. Jiäk yɛn ni mɛrɛ go̱r kɛ movement ni diaal ëë ca la̱t ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi dee yɛn movement ni yɛn ɛmɔ jiäk. Cäŋ ni ɛ Nyanya Two mɛ dan yɛ te thuk duëli zaatu. Nyanya Two. Can ki̱n a yäŋ thuk yɛrɛ kɛ ko̱r kä thilɛ system mi gɔaa. Thilɛ mi bia achieve amäni guutdɛ. Kɛ ɣöö system dun thilɛ jɛ kalas, thilɛ yɛ system. Ba dhil la̱r yɛ. Can mi lo̱k yɛn ɣöö bia rɔ correct. Bia wä nɛn kä rɔɔdun ɛ ɣöö nɔ lat kɛ mɔ leŋu. Ɛ cäŋ lo̱k yɛ li̱eŋdɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bia li̱eŋdɛ nhɔk. Dee mumɛ la thuk duëli tëëkɛ mi dee joc. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r joc rialɛ jɛ kä. Rialɛ jɛ kä wuɔcɛ kä thuk duëli, wuɔcɛ jɛ kä cieŋ, wuɔcɛ jɛ kä ji̱rɛ cieŋ. Lɛlɛ jɛ la movement bɛ duɔ̱ɔ̱r a ciip bɛ wä joc. Kɛ ta̱a̱ naan mafi. Thilɛ mɛ joc. Ɛn ca thuɔ̱k thi̱n nɔ duŋ ayo. Yɛn ji̱ Pɛnyudu. Yɛn ji̱ Pɛnyudu. Tëë mi cɛ jek tëë bär ti ci gɔ̱a̱r. Ɛn ɣöö i̱ yɛn i̱ kurɛ mëë ci pa̱k thiaŋ. Liɛŋä ya kɛ ɣän cɛ pay tekɛ nyin kä ti ŋa̱cɛ kä kɛ kɛ bär. Kurɛ mëë ci pa̱k thiaŋ. Mëë ca päk ɛ nhial. Banɛ nyɔk kuet i̱ yɔk ɛ thaa wäl. Liɛŋä yɛn i̱ gɔaa. Yɛn ji̱ Pɛnyudu. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱r lɛl kurɛ kɛ wä kɛn täämɛ ruac na kɛ dup ti ca dee wä liɛŋ kɛ ba duɔ̱ɔ̱r lɛl kɛ lat dɔ̱diɛn. Ci kɛn ɛ gɔ̱r kurɛ mëë ci pa̱k thiaŋ kɛ ëë ci nhial ɛ päk. Banɛ nyɔk kuet i̱ yɔk ɛ thaa wäl, ɛ thaa wäl ŋukɛ dee kurɛ kuɛt kɛ jɛ mɔ. Yɛ yɛn ji̱ Pɛnyudu. Tiɛɛdɛ rɔɔdun. A wäär ri dɛmɛ a wä yɔɔk a wäär a wä nhiam. Tiɛɛdɛ rɔɔdun. Tëë mi ci kɛn dee la̱t thiaŋ wä ya päk nhial. Tëë mi ci kɛn dee la̱t thiaŋ kä yɛ mi ca päk nhial. Mi go̱o̱r kɛn bi kɛn nyɔk lä ni wal. Tiɛɛdɛ rɔɔdun a wäär ɛmɛ. Cä thuɔ̱k, cä thuɔ̱k kɛ ruaani dee latdä ci nyin kä thuɔ̱k ji̱ ram mi daanɛ ji̱n i̱ go̱o̱r ben ku ŋa̱t i̱ di kuɔ lɛl. Ram ɛɛdɛ ram mi go̱o̱r ben ku ben. Da̱ŋ Gat Kek cä wä ni ɣɔ̱ ji̱ ni nyɔk ba nyɔk ɣɔn cɛ lo̱k nin. Ɛn rat dee diɛn mɛn bro ca luaak cɛ rɛ mi ciɛ go̱o̱r ni diri ben ɛn ram mi ku ben go̱o̱r ku ben. Ci news ɛ lat a yikɛ thuɔ̱k. Ram mi ku ben go̱o̱r a bi. Kä mi ciɛ jɛn inɔ kä banɛ ku gäŋ ni jɛ. Ɣöö da̱k nin Da̱ŋ Gat Kek cɛ wä wanɛ ji̱ nin cɛ lo̱k ji̱ nyɔk ɛ ɣɔn. Dak kuɛ kuɛ jɛ at kuɛ kɛ dɔŋ. Anyway, cɛ dak dun lo̱k jɛ. Sorry. Ɛn ni jɛ nɛy di naath la tɛth lɔaac kɛ thaak yan a thuk kɛɛlä ji̱ ram a ciɛ ciɛɛr, thank you. Lɛ nɛy ka wa jäk yɔɔn kɛ nɛy di ji̱ ciɛɛr lɛ nɛy ka jɛ. Lɛ nɛy ciöt kiɛn wa jɛ ŋäc nɛy kɛ wa nɛn kɛ. Thank you ji̱ ram a ji̱ ciɛɛr. Yɛn nɛy diaal a ci thaak a ma thuk a kɛ, thank you. You all, Kuoth a kɛɛl a kɔn kä banɛ lɛ jiɛk run kɛ wä kiɛ dɔ̱diɛn. Bye bye.